Hello. Jan hi ho chun kiphung le, hung kin na kit kha le, i ju kisei di ham ka tia. Ka test ahin, ka jinu sa khi ahi tai. Ami hi na mong mong a hi mipi ho hin, ama hi lekha them jong hin tin, hao jong hao hin tin, hin tin ei ti di hui a. Ka hinkhoa natoh mong mong kiti hi ajang kan dop hi, jingkah nilhah a bu khut sip khat toh, me ga lah ga neh tilou chu, kei natoh ajang mong mong umlou. Thinglhang bunga bim lentah khat chu iti kilih lu hela, ato i kingahsah na nom khat a, kingahsah thei ding ham ti lousing lungthim chu, nei hilun seminar bol u te nati le chong chu ka them e. Songpi lentah khat chu hoilai a i kikhen le ahal hung lhadoh ding ham ti song chu alampi hoi a um ham ti toh ka them e. Tupet khu iti man ahile amaha tol hi kibang chat thei a tudoh thei ham ti jong ka them e. Lekha themlou ho sum holna nana chu ti tilou chu adang umlou. Ahi ti jeh chu, kei hi ka loinu hi ka suhgenthei mong mong ahitai, 2016 a pat a ka suhgenthei ahitai. Ka imut hi 16 a pat a hi jingkal pung 3, pung 4, pung 5, aman nitah le pung 3 hi jeng imu theilou. Chi chu in boipi. China chunga chu ka lup ka sia ka imut, ka ga imut chomcha khat cha minute 10 tobang ka imut jongle, tun ka thal a ka imu nom te ka ti le, aman ei kailhuh lou le ka kihei theilou chu. Nang hani val le lamkai kong le na damtah dan a nei ngaito jeh a. Ka jinun ei lohsuh deh ta chu me. Ka chate ho khu. Jingkal ka tho ding jong khu nana jingkal pung 4, pung 3 makhai, pung 5 ti ho ka hung imut pat a khu, ka hung tho ding hilai dalna ding ahi. Ei kaidoh diu, ka sandal ka kenga ei hatpi diu, ka dah a ei tu diu, ka ha ei notsah diu. Nisan ka ti an them them an kah teng le, in meh le le teng le, nana hilai ka hung lhun. I kikhan khan u le hin, ka in a khu blanket khat, ahoi ahoi mo khat khu, an bensah ka koi u. Ka sangkhol ka kisulhah le ka toka long pen hi ka loinun ei kailhahpi chu thal nga langa ka kile lhuh le kichai. Hichi bep chi chu hilai a kong len ka ong ngei mo mo toh amu da loi jong tamtah na um diu jeh a. Adamtah khua khua gun a gun da dan a nei mu diu jeh a. Kihilou be bou chu me. PNPO pa hi ngei hi a chu me. Chu ho jouse chu thuphon ni jan a hi. Ka hung khah le ka kihei le jang. Langkhat ka kihei le jang, ka thal langa ka ga thodoh le jang. Ka loinu koma, "Boichin, Boichin, khangteh, khangteh," ti, "Ipi ham ta?" "Kei hi ka dam khat bou hin," ti. Ka kihei le le jeng, ka tho jong ka tho, ka kimeh le le, ka jang that e, ka dam khat toh hi diu ham ka ti chu. Hinte ti. Vachun ama mitmu changtah in ka tho kit in ahi. Ahivangin hi kit hih le ong, kijachan ti kiphong. Jan a min an phun. Tu jan a chu ka test kit ta. Gamtin hi ka test ta. Tun, tamcha khat cha ka test inge. Masanga ta ka tou thei lou chu. Ka changa na. Chule, hitia hi ka kipatdoh thei lou chu. Sakhi hi va, naote ho ka sopi ho hi chu. La lamkai ding pa ti tiang kong kipatdoh ding ahi. Amaho lu kan tu ding. Akhut ho kan tu ding. Na in kaidoh diu. Na in kaidoh diu. Ta kong de. In lha diu. Kei chu chomkhat kong um ding. Tai kong um ding. Kong um ding. La kipat kah chu na, la chi sao te te lamkai chi lai kon da hon sei kah lai. Chi va hi kan din jang man ji. Chi ding dan chi va hi te si kan kibol masat ja kong doh ji chu. Ni hi jat kikhop hi no hon mu lou diu ja na. Hi va hi sakhi themkhat kan nei cha. Ta chi chui ta lou ei kai hi jong la. Tahi ka dam mong mong ta, masanga chu tang kihe thei lou na. Hitang um thei lou, hitang um thei lou, hitang um thei lou. Um thei mong mong lou. Titha jong hi, ka tana hi, ka gollhang til a pat phai lei lo lai le um. Tu chunga hi, ka mal gei a hi, jan imu lou, tha tha iti kho jong la thi long lou. A chunga sa jeng ji, kum tamtah kan poi tan, tu chunga hi. Evangelist nun ei taopi le na. Doctor lou toh kan thon. Ahung kitol in ka keng ong hen o dan in na. Ka ga chia hi le. Si bol he ti chu. In taopi in ta hi ka titha hung bei. Maha vom leu va ya tu hin long pen cheng hin tin na vetsah leng na. Mang ta. Kei thil ni kachangin Pathen kathangvah in. Mipi Pathen masang le, Pathen ma-ang le, mipi ho ma-ang a kan sei don tun, na song leader pau vang hi, kakhut kavat jong le tai, kavat tai, tai. Masanga kibol thei lou na, chi se se chat ja tu, ang ta kabol. Chi chu, kipa thu in sen Pathen loupi hen. Pathen kom kipa thu, mipi kom kipa thu kasei, kakipah lheh jeng e. Hello. Amasan tabang phat pha eipeu Pathen kathangvah in. Tuni nikho hi, thuphon um nia chun kei jong hospital a kati hin kham jin, hilai kahung ji teng le sotpi pi kaboi jin, kahung phat jousen kajao thei poi. Kakivetsah in ahile, lou kaneh vang chun kanatna chu apha thei poi. Kagu, kakeng gu ho kisan san hin ana ji in. Hichun kakivetsah le, lou kaneh le kaphat thei lou phat chun katha jong sin ei, ka doctor jong kakhel khel jing, ahivang damna kanei poi. Thuphon ni chun, damna Pathen a konin kachang, kakipah lheh jingin, amasa, Pa Manglal sei bang chun kei jong chun seidoh ding kati le, ijou khat le hung kithanat kit le katin kasei ngan. Ka u te khat hung in tin. Acha, kakeng nai natia nalam jot dan chu hoisel chu la, navah that chu la tin tin. Pathen thuphon nia chu Pathen eidamsah ahitai katin, navangpha nalom lom e tin. Pathen kathangvah e, Pathen jal a damna, kachan hi. Tunin ken phat hin kithum den kathum ngam lou ding ahi na. Chulai muna vahchoi lasa ding phat eihin pe, U Thangsei chunga jong kipa thu kahin sei e. Tuni nikho in kahin sah nom chu, tulai tah a, eihoupi jing minu mopohna alen in insunga ti chu